Desde aña 2015, SKOA no a konosé un ahuste pa loke ta trata e schoolgeld. Direktor di SKOA, Anueska Bailey, ta ekspresá ku a yega na e desishon aki a base ku a mira ku gastunan ta subiendo tur dia, no únikamente den awa i koriente, pero tambe den material ku e alumnonan ta usa na skol diariamente. Nos a hasi un ahuste den e kaso ku nan bou di tur e gruponan, dus di kleuter, basis i tambe di mavo. E ahuste pa pa schoolgeld pa kleuter ta di 75 florin, di basis ta 100 florin i di mavo ta 125 florin, riba e lokual ya kaba tabata e e schoolgeld ku nan ta paga. Esei no ta kita si ku banda di esei SKOA ta sòrgu pa mayornan ku den kaso ku nan tin dos òf tres yu ku ta bayendo un di nos skolnan, ku mayornan por hasi manera semper areglo di pago. Nos areglo di pago ta kore eigenlijk pa ful un aña eskolar, dus e ta habri di 1 di aprel te ku dia 30 di mart e aña despues. E mayornan mester a kaba kumpli ku tur e e pagonan ku nan mes ta indiká kon nan ta pag'el. Tur rekisito mester a wòrdu kumplí kuné promé ku e aña eskolar nobo habri, ku ta ya pa e dia 1 di aprel tambe. Eigenlijk 1 di maart ya bo ta kuminsa, nos ta kuminsa ku e reinskripshon pa e aña eskolar nobo. Seke men mayornan ta haña un chèns in ieder geval pa kuminsa tambe durante di e reinskripshon pa tin nan pagonan di e aña anterior òf e aña eskolar vigente kumplí kunele anto pa nan por hasi un areglo di pago nobo. No ta solamente e schoolgeld a subi, sino tambe e aircogeld. Segun e direktora, airco no ta un luho mas, sino un nesesidat. Nos ta haña un sierto bedrag pa koriente di supsidio, pero esei no ta yega pa kubri. I manera nos tur, meskos ku nos tambe ta paga koriente, nos tambe ta paga e koriente i asta mi ta bisa skolnan i ta paga un tarifa mas haltu ku e komunidat. Awendia no ta no por ni pensa di traha sin airco na den un klas lokal. Òf airco no ta un luho mas, airco ta un nesesidat. Bo ta gasta koriente e mester wòrdu geservice, dus bo tin gasto ku nele. Aldrich Werleman, Telenotisia.